Так, көбүөргэ кырыллаллар. 2009 сыллаах улуус ыһыаҕын абсолютнай чемпионатын иһин ылар хапсыһыыларга Васильев Степан Мэйик кыһыл муннуктан, Иванов Валерий Хоро күөх муннуктан. Өссө төгүл ыҥырыллаллар Васильев Степан Мэйик, Иванов Валерий Хоро. Раз, раз, раз. Дьэ кэллэ, кэллэ. Кэллэ, суоттар. Петров бар да? Александр Ньурба, Тимофеев Увар, Үөһээ Бүлүү. Салгыы тустуохтара Петров Дмитрий Үөһээ Бүлүү, Терентьев Харлампий Тамалакан. Туруорума, туруорума. Устубуттара биир мүнүүтэ буолла бу Мэйик бөҕө Степан Васильев Помоска кырыллар Максим Ильин. Валерий Иванов атаҕар киирбэтэ ити хам тутан ылла. Онон элбэхтик тустубут Ивановтуун элбэхтик тустубут дьон атахтааччылара суох. Онон бу Мэйик бөҕөтө урут туста илик буолан ааҕас баҕайы атахха ыстанан ааспыта. Ити сохсо иһиннэ хам тутан ылла. Онон чахчы бөҕө киһи буоллаҕына бу Степан Васильев бу Да, 2-0 кыайыны Харбаһантан тахсыан сөп. Александр Хоро. Бэлэмнэнэллэр Иванов Александр Ньурба, Тимофеев Увар Үөһээ Бүлүү. Салгыы тустуохтара Петров Дмитрий Үөһээ Бүлүү, Терентьев Харлампий Тамалакан. Помоска ыҥырыллар Максим Ильин. Егоров Ороһу. Харбалаах. Так, дьэ мэйи уола Молодец киһибит, эрбэрдэ эбит, төлөкөттө. Бу үчүгэй баҕайы эттээх иннээх мэйик уола урукку өттүгэр олох тустубат этэ. Быйыл мэйиктэр спорка күүскэ туруннулар. Спорт диэн Так, ыҥырыллар Сергей Ксенофонтов, мэйик. Эдэр ыччаты чөл олоххо пропагандалыыр, нэһилиэктэри, ыччаттары түмэр, сомоҕолуур улуу күүстээҕин былыр-былыргыттан биллэр. Ону биһиги улууспут сорох нэһилиэктэрэ ону ситэ кыайан өйдөөбөттөр. Билэ-билэ, билэ. Бээһэ кэпсээбитим. Тайня гынан дьэ Сомоҕолуур күүс, ыччаты түмэр, чөл олох диэн спорт былыр-былыргыттан биллэрин биһи сорох нэһилиэкпит баһылыктара өйөөбөттөр. Холобур, быйыл сургуулуктартан биир да киһини ханнык да спорт көрүҥэр көрбөтүбүт. Өргүөттэр эмиэ кыайан тэрийбэттэр. Ону ыччаттара баҕа өттүнэн ити киирэн быгыалаһаллар. Да чугас нэһилиэктэн далыыр олох суох. Дьахталлара эрэ киирэннэр дьахталлыы спартакиадатыгар кыттыбыттара. Таһыты үрдүк онтон чугастааҕы нэһилиэктэртэн бу ыһыахха үрдээх күүскэ бэлэмнэнэн киирбиттэрэ көһүннэ. Так өссө бу уолуҥ дьэ олуйда. Бу олох бөҕө молодец уола эбит Бу киһини дьэ биһи киһибитин бу республика абсолютнай чемпионун аатын суолун истэн эрдэҕэ, модьутун таҕатын көрөн эрдэҕэ эрээри, дьэ ити тустууга Иванову олох ыҥыран ылла. Дьэ киирэн тахсан тутуһан хабыһан ыҥыран ылла. Бириэмэ. Так, хапсыһыыны сэрэтинэн Иванов Валерий хоро кыайда. Степан Егоров, Үөһэ Бүлүү. Иванов Валерий хапсыһыыны сэрэтинэн кыайда. Ыҥырыллаллар Иванов Александр, Ньурба, Тимофеев Увар, Саха спордун маастара Үөһээ Бүлүү. Александр Данилов. Бэлэмнэнэллэр Петров Дмитрий, Терентьев Харлампий. Дьэ бу биһи кииребит спордугар Бэлэмнэнэллэр Петров Дмитрий, Терентьев Харлампий. Инники Кыһыл муннуктан Ньурба бөҕө спорт маастара Так, бу Тимофеев Увар. Степан Егоров Бэлэмнэнэллэр Данила Петр, Савина Платон, Петров Дмитрий, Терентьев Харлампий, Данила Петр, Савина Платон, Гаврил, Платон Савина быйааһыҥҥа сынньанар. Баар, баара хуаҕа сааһа уонаҕыһара буолла. Кыһыл муннуктан Петров, то есть Иванов Александр, Кок дьэ Кыайыны итистэ Увар Тимофеев, Үөһээ Бүлүү. 32-лээх ыйааһыннааҕылар. Ыҥырыллаллар Петров Дмитрий, Үөһээ Бүлүү. Терентьев Харлампий Тамалакан. Оларын быһаасыахтара. Сеттон киле ыйааһыннаахтарга бастакы миэстэни ылла Бочуотап Дүллүкү. Төрүшүктағы Харбалаах Егоров Дьулус. Дмитрий Петров Бирдэһэ. Харлампий Терентьев. 10 секунда өссө даҕаны бириэмэтэ баар эбит. Диэриһэн кэллэ Дьокуускай куораттан. Аныгы тиэхиникалар сыыдамнара да бэрт эбит. Чаас аҥаарынан ырааттыыр орто орко олорор диэбиттэрэ. Дьэ кэллэ Дима көтүтэн мөхтөрөн. Биэччитэ так сеттон киилэ ыйааһыннаахтарга Бочуотап Михаил Дүллүкү, Василий Василий Хомустаах, Соловьев Николай Бүлүү. 10 киилэ ыйааһыннаахтарга Мордовской Илья Дүллүкү, Быкалыров Владимир Үөһээ Бүлүү, Синхой Леонид Бүлүү ити ааттаммыт бэрээдэгинэн бириистээх миэстэлэри үллэһиннилэр. 10 киилэ ыйааһыннаахтартан аһары үктүүр бөҕөстөргө бастаата Леонид Николаев Бүлүү, Константин Васильев Нам иккис буолла, Павел Степанов Кырыкый үһүс бочуоттаах миэстэҕэ таҕыста. Так, абсолютнай тустуубут салҕанан бара турар. Аҕыһон килеттен үөһэ Дмитрий Петров уонна Харалампий Терентьев хапсыһыдьаллар. Бір минута хапсыстылар. Ыҥырыллаллар Чириков Иван Мейик, Егоров. Помоска ыҥырыллар Гаврил Корякин, үһэ Бүлүү. Карытыадап манна хойуяга Бөҕөстөргө кэннигэр көрө олорор. Биирдии сэрэтии бэрилиннэ. Икки жыыба асаллар. Биирдии эрэтии бэрилиннэ бөҕөстөргө. Чириков рукаттан тардar. Абсолютнай чемпион быһаарыллыбыт кэнниттэн хомуур хапсаҕайга нэһилиэктэр ыккардыларыгар күрэхтэһии ыытыллыаҕа. Турута тыыталан үс иһигэр киирэн иккис туу үһүс туу буоларын бааса. Чирикова кытта. Дулус Тарасов, Дүллүкү баһылыга Уйбаан Уйбаанович ааны көрсөргөр. Уонна өрө туран олуйан. Дүллүкү баһылыга Иван Иванович аан Дулус Тарасовы кэтэһэр. Бас хамсаныы. Чирика болох отобун диэн турукка киирээри үөгүлүүр. Синий, синий! Арлабы, кириэхэ Эдэр уол олох хотобун диэн киириэхтааххын. Үһүс даҕаны эп Харалампий Терентьев көҕө тустарын иһин иккис сэрэтиитин сурунна. Иккис буолан үөрүү үөгүтүн таһаарда. Иккис сэрэтиини Терентьев Харалампий Терентьев ылла. Балтара минута хаалла. Сэрэтииннэн Харалампий Терентьев хотторон иһэр. Bir минута қалла. Сэттион киилэлэргэ ортулар Санников Василий Мэйиктэн уонна Харбаев Сэмэн Боотулуттан. Гаврил Корякин, Үһээ Бүлүү хамаандатын бэрэстэбиитэлэ. Ото хаалла. Бу уолаттар бастакылаах хайалара бастыҥ, хайалара иккис буоларын быһаарсыахтара. Түһүлгэ ыҥырыллаллар Санников Василий Мэйик, Харбаев Семен Ботулу. Хаҥаһынан Бурукаттан бэйэлэрин билсэр мадьынылар. Хайалара хайдах буолла? Иккиэн иккили эрэтиилээхтэр. Бес секунда хаалла. Устубакка да быраабыла быһыытынан. Биэрдигит Бириэмэ буолбут. Иккиэн уһуллаан хааллылар. Бириэмэ бүтэ хаалла. Данила Петр Боотулу, Савинов Гаврил Хоро, Платон Савинов сынньанар. Икки сэр... А? Это бэһэҥиттэн мин кэпсээтим. Федор Данилов 80 киилэ ыйааһыннаахтарга ыйааһыныгар бастаабыта бэҕэһээ Гаврил Савиновы кыайан, бүгүн бу абсолютнайга туста сылдьаллар. Бэлэмнэнэллэр икки Сергей Иванов Иккиэн курдаахтар, иккиэн халлаан күөҕэ Савинов Платон Иккиэн маҕан наскылаахтар. Так, помоска ыҥырыллар Петр Романов, Биирэ бэлэмнэнэр Санников, Николай биирэ Лебедкин. Харбаев. Сөп. Уонна Харбаев ылла. Эн эмиэ микрофоннаахын, эн ыйыталараҕын. Барытын мин истибэппин бириэмэ диэри. Так. Бөҕөстөргө иккиэннэһигэр сэрэтии бэрилиннэ. Хомуур тустууга заявканы биэрэргитигэр ыҥыраллар. Хомуур тустууга Мордовской, Бочуотап, Иванов, Тарасов, Иванов Югер, Дүллүкү нэһилиэгин хомуур тустууктарын бөҕөстөрө бэлэмнэнэллэр. Оройуон абсолютнай чемпиона. Туттулар түстүлэр. Дьабырыгаһа Никаб үөгүлүү-үөгүлүү түөркэнама Харбаев туһатыгар мас барыа курдук олорон о хамнатта уонна Санникабаны кыайда. Яра. Так. Үһүс быһаарсыылаах. О бастыырга баҕалбах баҕа буоллаҕа. Ону хайыаххатай? Киирэр буоллаҕа. Бу кэнниттэн бу ыйааһыҥҥа эдэрдэр киирсиэххит, бэлэм сылдьыҥ, түөрт киһи хаалбыккыт. Быһаарсыылаах киирсии, уолаттар уруккаттан тардыспыт уолаттар. Итистэ говорил Савинов. Үөдүгэй. Баран Боотулу кыайда. Ардылан бериҥ. Иккис эргииргэ ыҥырыллаллар Савинов Иванов Валерий, Тимофеев Увар Савинов Гаврил Савинов. Бэлэмнэнэллэр. Помоска ыҥырыллар. Тимофеев Савинов Гаврил. Николай Левекин. Бэлэмнэнэр Аркадий Иванов. Манна Эттон киилалы эдэрдэргэ киирсиэхтэрэ Власьев Анатолий, Ботуев говорил. Дауасала көрөсөр маннык Ботуев тустуу быһыытынан бара турар. Финалга кыра уонна улахан ыйааһыннаах киирдэҕинэ ол онно кыра ыйааһыннаах кыайар. Финалга аҕыс мүнүүтэ. Григорьев Александр Маҕаас. Власия Ботуев. Эрэтиилэри тэҥ буола халлааны Саха Республикатын хапсаҕай тустууга быраабылата дьиҥнээх быраабылата маннык. Полуфинальнай хапсыһыыга түөрт бөҕөс хааллаҕына, сэрэтиилэрин ахсаана тэҥ буоллаҕына, кыра ыйааһыннаах бөҕөс финалга тахсар. Өссө төгүл этэбин, түөрт бөҕөс финал, полуфиналга тахсыбыт буоллахтарына, кыра ыйааһыннаах бөҕөс сэрэтиилэрин ахсаана тэҥ буоллаҕына, финалга тахсар кыайыылааҕынан биллэриллэр. Эбэтэр бу хапсыһыыга Сэрэтии ахсаана тэҥ буоллаҕына, Платон Савинов финалга тахсыан сөп. Терас тустуу алҕанан барда. Сүүрбэтэ бырахта уже. Эдэр уол кыайыыга дьулуура үрдээх быһыылаах. Ботуйу халыннарар үөгүлээтэ гынан баран, Ботуйап холку идэтинэн кини куруук итинник тардыһааччы. Тустубуттара 2 мүнүүтэ буолла. Дьэрэ, дьэрэ. Кыайыы Ботуйап туһатыгар. Валерий Ивановка көбүөртэн атахтатан баран куотан таҕыста дуу, үтүрүллэн таҕыста дуу, ол ааҕыллыбат, сэрэтии ылла. Сэрэтиибит ахсаана тэҥнэстэ. То есть 2-1. Платон Савинов сабырыйда. Так. Бу уолаттар быйыл кыһын Дүллүкүгэ тустубуттарын bir мүнүүтэ хаалла. Дүллүкү нэһилиэгин олохтоохторо көрбүттэрэ. Онно Платон Савинов дьэ Валерий Иванову хонноон анныгар киирэн ду хайдах ду үһэннэн ылан бырахпыта. Өр кэмҥэ билиҥҥэ дылы Дүллүкүгэ ол кэпсэтиитэ эр дьон муста түстүлэр даҕаны күөдьүс гына түһэр. Ити хайдах бырахпытай Хаабынап Былатыан Валерий Бонову диэн буолар. Оҕурдук дьэ үчүгэй хапсайыыны Платон бырагыыны Платон Савинов көрдөрбүтэ. 15 сөкүндэ хаалла. Дмитриев Александр Хоро. Омуоска ыҥырыллар Аркадий. 15 сөкүндэ хаалла диэн этиллибитэ балайда буолла. Помоска ыҥырыллар. 5 сөкүндэ хаалла. Дүллүкү. Время. Хапсыһыыны сэрэтиинэн Савина Платон кыайда уонна финалга таҕыста. Ыҥырыллаллар Тимофеев, Савинов Гаврил. Так, Савинов Гаврил күөх муннуктан, Тимофеев Убар. Кыл муннуктан. Григорьев Александр Маҕаастан Күүстээх Григорьевтар сиэттэрэ сылдьар. Кини Россия икки төгүллээх призерын утары киирдэ. Дмитриев Александр Үөһээ Бүлүү үрдүк аатын көмүскэһэ аҕыйах хонугунан Бүлүүлүөҕэ. Так, дьэ убаар Түмэппиэ бу бырааттыы Саха Савиновтары кытта тустуон сөп бу туста дьэр оттон бу Гаврилы Кайдаананы убайыгар Савиновтыын тустуохтаах. Бэҕэһээ кыайбыта. Увар Тимофеев дьэ эрийэн мускуйан Савиновы көбүөр кытыытыгар үтүрүйдэ. Сэм. Увар Тимофеев олох кыра оҕо эрдэҕиттэн тустуунан дьарыгырбыта. Кини маҥнайгы дьарыгын Үөһээ Бүлүүтээҕи оҕо спортивнай оскуолатыгар Николай Афанасьевка саҕалаабыта уонна дьэ бу Гаврил Савинов, Платон Савинов кэннилэриттэн дьэ кинилэри кытта эриһэн улаатан бөҕөргөөн билигин Саха сирин көҥүл тустууга биир күүстээх бөҕөһө буолла. Сибиир уонна Дальнай Восток федеральнай уокуругун быйылгы көҥүл тустууга чөмпүйүөнэ буолла. Күөх муннуктан тустар Гаврил Савиновка бастакы эрэтии бэрилиннэ. Так, ыҥырыллар. Россия спордун хурес тустууга маастара Семен Лебедкин тутуһума диэн сүбэлиир. Ол тутуспатаҕына да хайдах тустар? Омоһо дьээбэ оҕус сүбэ буолла. Хэмэн оттон хэмэн тустарын биһи көрөр этибит. Этэ иинэ дьириэр дылы кини тутуһар этэ. Едаан киирсиилэргэ Тубин бурят бөҕөстөрүн хототтооччу. Тутуспакка хоторун мин көрбөт этим. Онон оҕонньор кыдьаары гыммыт сыыһа халтыһы бэлэри биэртэлиир. Иккис сэрэтиини Гаврил Савиновка биэрдилэр. 2 мүнүүтэ хаалла. Манна уларыттыбыт бу. Бочуоту онно Борис диэн. Көбүөр баар. Борис. Борис онтук булла. Оҕо булду. Так, икки эрэтиинэн Хубар Тимофеев кыайан иһэр. Так, хапсыһыы бүтэрэ дьэ чугаһаата быһыылаах. Биир мүнүүтэ хаалла. Гаврил Савинов үчүгэй ок сытыы албастары туттар үгэстээх былырыын Максим Васильев бирииһигэр Мэҥэ ааттааҕын олох икки күнү быһа кыайбыта. Специально автобуска тиэйэннэр Дьокуускайтан ол Мэҥэ бөҕөһүн ыыппыттара. Онон дьахталлар киирсэҕит. Бааһынай уолу. Мэҥэ уола Бабиловы былырыын дьэ икки күн Өҥөлдьөҕө кыайбыта. Хас хаалла этэниҥ? Хас хаалла? Бириэмэ. Сэрэтиннэн кыайда Увар Тимофеев. Үөһээ Бүлүү. Бары ыйааһыннарга бары күрэхтэһии бүттэ. Таанньаҕынан Увар Тимофеев финалга таҕыста Платон Савиновтыын. Чэ, хаалаатыбыт. Кылыйанаах кыргыттарбыт баарсыбыттар. Онон алтуон Финальнай хапсыһыы саҕаланна. Алтуон киилэ ыҥырыллаллар Спиридонова Клара Улускина, Павлова Галина Ороһу. Кириллина Алена сынньанар Мэйиктэн. Тамалакааннар кэлэн хомуур хапсаҕайга Сөрбүйэпкэҕитин тардаҕыт. Өссө да ол түһүлгэ ыҥырыллар Платон Савинов уонна Увар Тимофеев Спиридонова Клара, Улуус киинэ Павлова Галина Ороһу. Кириллина Алена Мэйик манна энньэнэр. Кыһыл муннуктан икки тустуу маастара. Платон Савинов туста сылдьар. Күөх муннуктан эмиэ икки тустуу маастара. Увар Тимофеев тустубуттара биир мүнүүтэ буолла. Аҕыс мүнүүтэ тусталлар. Онтон Та биир кыайбыттара улуус баһылыгыттан сыаналаах бириис тутуоҕум. Та аҕыс мүнүүтэ тусталлар. Онно тэҥ буоллахтарына, сэрэтиэх саана тэҥ буоллаҕына, Чэпчэки ыйааһыннаах бөҕөс кыайар. Аленалара кыргыттарын кыраҕата кэтээн олорор буолуохтаах. Бүттэ уонна кимиде киллэримэ. Икки кыттар. Дуораттан көрдөххө бэйэ-бэйэлэригэр эйэҕэс бааты мичээрдииллэр гынан баран ис туруктара дьэ хотторбун диэн ханаалаахтар буолуохтаах. Чэ буолла кыргыттар түстүлэр уонна улахан утарылыыны көрбөккө Спиридонова улуус киинэ биир ньуулга оҥордо күрэхтэһиини. Кини итистэ 2 мүнүүтэ 5 сөкүндэннэн Увар Тимофеев буолла уонна быйылгы ыһыах абсолютнай чемпионун Аан Дарханын аатын ылла. Павлова Галина инньэ гынан икки ньуулга кыайда Спиридонова. Так. Тустууктарбытын айхаллаан биэриэҕиҥ. Бастакыннан иһэллэр Нам нэһилиэгин хамаандата. Ой буоллун! Иккиһинэн иһэллэр Үөһээ Бүлүү хоһууттара. Үсүһүнэн иһэллэр Мэйик хоһууттара. Төрдүһүнэн иһэллэр Дүллүкү нэһилиэгэ. Бэсиһинэн иһэллэр Тамалакаан нэһилиэгэ. Алтыһынан Ороһу. Сэттиһинэн Кырыкый нэһилиэгин хамаандата. Хоро хамаандатын киллэрбэтилэр. Иванов, Чуруков, Савинов, Савинов күүстээх, наһаа күүстээхтэрдэн киллэрбэтилэр. Уол оҕо барахсан Манчаары Баһылайдыы көмүскэс санаалаах айыы аймаҕын бар дьонун дурдата-хаххата, инникигэ кэскилэ, эрэллээх бухатыыра, дьэрэ, удьуор хаан урааҥхай сахалар тустан тургутуһуҥ, албан ааккыт айан суолугар айаардын, сон сураххыт сон ахсын тураҕыттын. Иванов Валерий, Платон Савинов, Гаврил Савинов, Александр Чуруков хотуохтары диэн киллэрбэтилэр. Валерий Мастер Саха Бэлэмнэнэллэр. Нам бөҕөстөрө утарсааччыларын эҕэрдэлиэхтээхтэр. Онтон миэстэ тастаан приветствие эҕэрдэлэһии кэнниттэн миэстэ тастаан баран хапсыһыы саҕаланар. Та үөһэ Бүлүү. А? Так. Көбүөртэн тахсыбыт бөҕөс хотторунан ааҕыллар. Көбүөргэ охтубут бөҕөс эмиэ хотторунан ааҕыллар. Та судьуйалар да болҕойон көрүөхтээххит. Так, так. Тустуу аҕаланна. Та Петров туораата. Таннанна сал. Так, намнар иккилэр. Икки бииргэ хааллылар. Нам соҕу. Үөһэ Бүлүү соҕотох. Намнар иккилэр. Дьэрэ эрийи мускуйуҥ эрэ. Көк! Уол охтолик, охтолик! Хөк! Икки биир ахсаанынан Нам нэһилиэгин хомуур тустуутун бөҕөстөрө кыайдылар. Приветствуем! Тааҕардалаһыы булуоҕа икки биир ахсаанынан кыайдылар. Тэммэйик уонна Дүллүкү хомуур хапсаҕайдьыттара утары таҕыстылар. Так. Та быраабыла быһыытынан иккитэ хотторбут туоруур. Иккитэ хотторбут туоруур. Онон дьэ уһун оҕустук көрөбүт. Дьэ бу уолаттар бөдөҥнөрүнэн, садаҥнарынан, көрүҥнэринэн иэлтиэллэр. Онон дьэ тустуу маастарыстыбата быһаарар. Иккиэн иккиэн туораатылар. Тарта тустуу барар барар. Халгыы бара турар. Бүттэ бүттэ бүттэ. Киирбэт киирбэт. Бара турар. Алтон килалы Павлова Галина. Кириллин Охто этэрэтэ, охто этэрэтэ. Испирден маннакалар кетигер. Бааран берилер ким ким кытта киисибит. Бүттэ бүттэ! Дүллүкү биир ньуулахсаанынан кыайда. Дүллүкү биир ньуулахсаанынан кыайда. Биир ноль ахсаанынан. Икки киһини спорт мастера Дьулус Тарасов көбүөр таһыгар түҥнэри кайаттаан ааста. Приветствуем! Та бэлэмнэнэллэр Кырыкый Нам. Кырыкый Нам. Егоров Дьулустаан Харбалах уонна Ефимов Александр улуус киинэ бастакыны быдьаһыахтара. Кыргыттар сэмэй бааты быһаарсан кэбистилэр. Улуус киинэ Билиэн алтыан килалы бүтэһик киси ыҥырылаллар. Бастакыны иккиһи быһаарса Егоров Дьулакааннар биэс ньуул ахсаанынан үттү кумалаан аастылар. Так, кырыкыйдар киирдилэр. Республика хапсаайдаһан тустууга чемпиона Семен Тимофеев баһылыктаах кырыкый командата киирдэ. Спорт маастара Көстөкүүн Баһылаев командирдаах намнар киирдилэр. Дьэ үөһээ бүлүүлэр үттү кумалааҥа биспиттэр, онон дьэ быырыыга кырыкыйдар дьэ хайа буолаллар. Приветствуем! Олуттарма, олуттарма. Бастыгыны ылла Ефимов Александр Райцентр. Мастер дегетер абсолютная кэлэн суруттарыҥ. Ер аҕаланна, хапсыйы саҕаланна. Көк намнар эмиэ кумалаан эрэллэр. Бес ньуул ахсаанынан намнар үттү кумалаан аастылар. Дьэрэ, дьэ уолаттар диэн. Үөһэ билимэйик, үөһэ билимэйик. Хотторбут туоруур гына оҥорон кээспэккэ. Көнө бэт да буолла хаалла. Та бастаабыт хамаандаҕа так кыһыл көмүс мэтээл хас биирдиилэригэр уонна хаччыннан бириис туттарылла. Приветствуем! Ахсаан биир-бииргэ. Так, үөһэ бүлүүлэр. Дьэрэ, биир хотторбуттара күрэхтэһииттэн туоруур. Так, дьэ, үөһэ бүлүүлэр олох көрүҥнэринэн таһы быһа, ыйааһыннарынан даҕаны балтараа бүк элбэхтэр быһыылаах. Онон дьэ, хайалах буолар дьэ, хаҕаланна! Тамайыктар эрийэ дьаллар. Хоок, үһэ билүү. Түөт кииннэн кыайда, түөт кииннэн. Дьэ тамалакааннар уонна дүллүкүлэр иккис кыайыыларын иһин киирсэллэр. Ол Патрапартер Туараров, приветствуем! Так. Так, дьэрэ, хапсыйыбыт саҕаланан эрэр. Саҕаланна! Түөрт ахсаанынан Тамалакаан кыайыыны итистэ. Таанньаҥынан дьэ кыайтарыыта суох испит Дүллүкү бастакы хоттору туһурунна. Ороһу уонна Кырыкый тусталлар. Үһүс кый ороһу. Биир кыайбыттара күрэхтэһииттэн туоруур хотторбуттара. Тааҥырыллар ороһу, ороһу. Итини биэрбэт буоллуҥ бачча. Таа саҕаланна күрэхтэһии. Э хайдах тоҕо киирбэтий доор бу? Били мастадыһыдыгар абсолютныйга уруттаран эрэ Аха. Охоноп уруттарар уруйан. Уонна саабына уруй. Тустуу саҕаланна. Кырыкыйдар дьэ